Бу били көрсүһүү дии. Апыше. 5 сылга көрсүһүү буолуохтаах. Онно ити Лариска олорор, Галя, Михаил Андреевич аттыгар Валя, Григорьева Валя, үөһэ Толя, бу Кулаабы олорор. Кулаабы олорор. Аттыгар Галя бат э? Кирилл. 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 Бэттэх Валя бит. Бэттэх Галя бит. Кирилл, Кирилл билигин бар да? Бар, бар. Интернет бит оҕолор. Интернет. Интернет бит дьиэтэ. Ол Мана кирээччи бүттү бэтэрээттинэ. Бэтэрээттинэ. О, Маланя билин бар. Бар, бар. Били кыра дьиэтигэр туатын дьиэ. Орденнаах туох хааскыта баар. Ортоско хостуйун бар дьиппиттэн бар этин. Воронкина диэн. Хаһыакта хаччы. Воронкина диэн. Бу били Егор Спиридонович да, ачкыда. Егор Дмитриевич. Дмитриевич, а. Ити үһар быыкын куокас. Ити Галина Алексеевна воспитатель билдебит. Вот мен Спиридоновна бу биир буолна киммит нянябит. Ити күүһэ буолан билэхтээппин. Ити ортоку Дмитрий аттыгар Роза, Иванова Роза, билигин туохха бар, Кутанаҕа, учуутал. Онно Спиридоновна ол кэнниттэн Кылаабы отурар. Бар Баркын да, Ыстапаатах Коля бар онно. Мин бар этим да. Кыстарап парапат. Кыстарап бар. Сиисеп туоланы кытта. Мен бар этим. Бииктер. Бииктер. Сиисеп. Уонна Коля. Сиисеп. Коля лаппа улахан эбит оҕону. Степанов. 32 кило каталог. Мин буну туа карараҕабыт эбит. Туора пятна өскә. Хаталта. Кирилл, Кирилл. Кирилл билин харбалаха. Харбалаха диппит эби. Тугунан заниматься нравится? Юран битетте де бу. Миша. Майкл. Мантын майор. Военный да. Милиция майора. Мен Хаҥаласка билим бар булахта. Апыша. Үнүрүн телевизорга выступать роте физтех проблем передачатыгар. Кандидат технических наук. Апоня. Апоня. Хоп, да будет Гоша. Гоша. Гоша Нюрбатыгар. Нюрбатыгар учутал математика. Аканава, да? О, Нюрбатыгар. Нюрбатыгар. Антоновка учтула. Дима. Дима. Баттаан көрөн кэбиһин. Курубулин да көрбөттү. Эти арыйга тиэрэ эргиэн хаалбыт Прическа яңа көрдүм мин. Хәмәтик Валя. Валя үһәбин дитте. Тугусайга. Тугусайга дит. Врач. Хирургияга прием олор. Хирургия. Областной да. Коля олород. Кора кенигер. Коровская. Степанов Коля дьэ. Оттуга олорор дьэ. Коля Хонтарга бар үһү Хонтарга бар. Сибээскэ да. Сибээс инженер. Бу специальный фонд туора бар эбит. Туох буолна түспүт маҥан иин. Истиэнэ. Истиэнэ этэ. Оһох кэнниэр. Оһох буолла. Оо, мин турабын бу. Ити хатыска бар да. Бар. Бар буолан түстааны. Дьэ Коля көрүү буолан көрбүт ол. Дьэ позируйдааһын бу артист эбитэ. Дьэ бу турабыт. Ду атыттат. Бу биһиги. Интернет оҕолор. Мин оттуом бар эбит, Коля бар эбит. Ол Люда бар. Гриша бар эбит. Онон аттык киһити Инка бар, Инка үрдүгэр Дима бар. Максимова бар. Аха. Хоп, Филиппова Инка билигин Эргээйи аттыгар кыра дэриэбинэ көспүт. Кэргэннээх, икки дьүс оҕолоох Максим Максимова Галя ылыы турар дии. Лариса? Онно Лариса, Лариса Ньурбаҕа. Ханна бар? Ньурбаҕа Лариска. Ньурбаҕа. Хоп, Галя. Галяла Валя. Валя. Валя тыҥаҕа тоҥсуйан олох. Тоҥсу баар эбиппэт э, манна көрдөххө. Баһанай бу. Бухатыска эмиэ баар. Динка, Лариса, Мини галка билигин Дьокуускайга, Макси билигин тугун көрүөхпүт, сүрүөтүн көрүөхпүт. Бэйэтэ кэпсиэҕэ ханна сылдьарын. Кэнчээн Люда кэлдьибит Бааны маҕаҥҥа тиэһэ дьиптэн Бу кинигэ тас кэлдэ сылдьар туохтур. Хаһыат оҥордо, я биле кэннен хаһыат. Аһааччыбыт тутуохтарга. Морус барта. Морус. Ити гуру хохтаа типпат. Оо, көстөр дьо. Бар этэ. Ол биир өттө көстөрбөт Болар абыт. Кэккэлэр олорбут. Кылаабы бастакы. Көрө. Талқас. Алгас отақ. Дима төңкүлбүт ахай. Кышыр Киниген не Ол атта бөттөкү кыттан Саҥа дьыллаах. Саҥа дьыл. Михаил Андреевич туос этэр курдук этэр эбит ээ. Көтөҕөр турар эбит ээ. Илиитин Илиитин сонтура. Көтөҕүтэ Кыргыттар олороллор эбит. Оо, онтах үөххэ Лиданы кытта Павлов Петя олорор. Петя хаана горнага бар этэ. Петя Югусега Егор Лебедин. Да. Егор Лебедин кэннэ көстөрүтүн өссө. Ол ким уорча дии быһыта. Хоп, диин ол уорча иһэйдэр. Оссона сылдьар быһылаара. Бу туохха тай хана хоһуйу? Класс бытчы. Саҥа дьылга. Электрония хоһо бар радиотехниканы батах. Э, бу бу класс бит иһэ бу бу бака. Э, уорча ким эбит Валя. Ол кэнниттэн Галя. Онтон араа Павлова Валя бит ким Инка лоскулаах олорор. Дьэ, ким уорча үчүгэй баата ким эрэ кытта кэпсэтэллэр. Валяны кытта. Григорьева Валя ким эрэ көрбүт. Туор диэн соһуйбут ахай. Ити Павлова Валя батта. Валя талар. Ол кэнниттэн Валя бу декколор. Ол кэнниттэн Лариска. Лариска не кими? Кычыт. Аа. Кычытын араактыы кимий да? Үлэ ким радио э кеметей? Алексей. Кэлин кэлэбитэ үөрэммитэ дии. Халава я. Ээ, уох атын кии тохтугар. Мин тугу эрэ ыйытам бу диэккэ тон Ыҥыраак атын киилитэ. Халаҕы бэтэрээттигэр Гоша олорор. Онтон маҕан урбаахылаах дьээдьэ Прокоп Коля. Прокопьев. Хоп, диэн Гоша кыҥнайбыт. Аа, поза Хата мин харыйан көстүбүт. Халаҕы олон дьэ аһын күүтэбит куматта. Сиһэ кэдэйэр. Үҥкүүһү тэбиэр. Манна Максидын олорор Бары иккитти. бар. Хинен давай пилотта. Биктер олох хаам ортакы лидер билэр. Майкл хаабын кэнниги хаһандааны үөһэйдэр. Баала тоҕо кыччаах хаалбытай Павлов? Кыччы кэлитэ. Оһо. Hemen киһи Лида. Лида. Лида ханна бар кит? Лида Юсейге. Эмне көсө? Оҕолонон Бия үөрэммитин. Татугул ли Биин ким билэр бэтме. Оҕото хин раппы булахта. Колор катула хамба курдук сири. Коля билигин мажура. Билигин хата кыччаабыт. Майкл урут туох баабалаах дии. Аты простой баа. Хайда билигин да простой. Улахан буолла. Конечно, эттэммит ахан. Ягуга хаджан улахан эту. Баабыт. Это урутта хун курдук. Билигин чэ бу Галя Галяһын таарга Ньурба Ньурбаҕа Гоша бар уонна кыргыттар Дьокуускайга. Минигака Дьокуускайга бите. Томскайтан. Прокоп. Эбээ ханан билип? Хас оҕолоой? Минигака де. Прокоп, Прокоп. Прокоп икки оҕолор. Прокоп икки оҕолонон дьонно Дьокуускай бар дьон. Уоллаах, онтон кыыстаах. Ол ханы бииртэ биир хааскар бар эбит. Мин өстүнне хааскам көрбүтэ бырааппыт эбитэ. Аттахпыт тоҕулгаабыта. Оччотооҕу муода булуоллаат. Хаалтыстаайын. Удьон курдук. Дима саа улахан бата Прокоп. Э, иэрэ баара булу. Иэрэ баара. Иэрэ баара була. Толя кыраты кэттээх оҕус була. Торан аажа аажа Толя билигин очколарын олорон хаампыт. Валя тугу да мөҕөөрө гыммыт Григорий Валя. Ой, дыбят. Григорий Валя маннаата батта. Билигин баба. Оба кемердин. Бу айыбын быһылаа. Катасара бу кул бар. Улуссаға. Ураниттар бааллара. Баалда баалда макатыскара. Кирилл аттыгар лабы туран дии. Первый майда хайда түгүдө тухтан бантиктайны. Бантиктайны. Первый май атын класстарын балан дии. Бетта биһи турабыт. Турабыт. Кустуһу баҕахлаабы олох Ону соҕотох киирэ алпын. Кыргыттагыт түшө дихидер болар. Төсөге сөбөр. Аннык баҕа. Мэриктаах элдибит. Сонно дигит. Мэриктаан ба. Мастыга але инка олох олох иһэйдэр. Ханна дьэрбит олорла. О кычыт кыча хаалбыт. Кычы кистарап хайдар. Манна хайдар бит. Кычы бакырдык бу. Текергенне мен бит. Битерипкен хатыр болан бит. Казака мода эти баар. Аа. Киһи бары казака. Кожа заменитель атты. Мин простой ки кондура. Бу туалечка olan мутул буян. Ашыклах эмес. Прокоп да. Прокоп. Прокоп ди. Уларыйаҕаммыт улах ачыкыланна. Билин ачыкылаах сылдьар постоянно. Бу Павлов Петя баар биир. Туора туора дьэ ачыкылаах күнү үөскээбит. Айтна бile Биир күн ati. хараҕар туохтаары быылаата. Дуо. Ол иһин буолла. Биир күн түстэх. Бу Дмитрий Спиридонович, директор. Да парата халайайды. Урупа будто простой, а? Баҕалар аркетик бу. Көндө. Көнде. Бу олох тымныы баа хаарда айма. Дьэ дьэ дьэ. Маннык хаартыска биир баар этэ. Эн баар гын өппөт этэ. Мин иһэбин Бииктэр иһэрди. Туох туох Апысыр олох. Ото били Погон номмут хаамааччы игин. өппөт. Ол илиитин умумут өссө ким эрэ бар дии. Кирилл да ким да. Хайда дии. Генерал курдук. Е туох дебети? Адибра бу. Военный Москвы флот. Оннук Оннук туохту. Военныйга били хаамааччы бүттү паракка. Тохсустар боланы. Дима, манна формалаан болар хуой болду бит. Олох генерал курдук. Бу Жаппыгы бу. Тенилле. Аллара түбүт та көстөр көөннө Тохтор. Майкл Девла пысыр болабын десиди. Ай, динна военный Дэ военный мен болабын. Түнден майор бола хилгенде. Уже выпуска бар, эй, пенсия бар бите. Оччоно махна маят это. Бу Валя. Тесәтсу уотту дилер тугу үяхтан. Э били бетерен баран бу тастааппыт тикидик таа. Биде кэлбитим киһи уотту туралар. Тедер атыды. Тетелеп кэс бар таа. Маны тоғыры ким ал борай бу? То? На хатыс диме. Берер тох. Бөлүдө кахан каскада диме. Хатыс караман түһөрен. Оскола хана болду да. О, били каска Умия уже. хатыс каман бар лүтэ. Били кәтү Өйткені бу үһә бүтә каска булды, да? Бу маски кене. Үһә билите. Маннык на памяттен бер бүттерме балды. Маски кене бар. Маски билин маннык химби. Эмбе. Химби прическа толор батон умматтакта. Вале кене атына бар ти. Маннык. Ванюга батам раттан. Валя жогу сега болду. Жогусега. Хирург. Я. Мен куска такале фото көрөлүк. О, бу бу Элбэ бит ағайманна. Осене бир класс бите кал элбат бит, а хороксо сок болду. Ол Бир он ага сет бит кал. Үй, хобастан отучча тибиттен. Хүбәтте бола мүтер бит. Хүбалта бола мүтер бит. Түрдөн чатибит. Бастан түн тақат бит. Вабли барын қас келдик кейін. Коля жабили мода улахан баттақ Бу хаха түспүттер эне. Бес сылдарга. Оната хетто беске. Мустубуттар үйәблүгә. Кимде бейтен тибет. Атыта чыгылак О, эме. ошо да. Прокоп, Прокоп толе. Кускага. Прокоп толеди. Хетто беске. Автолар ялды. Бу орустар били тохсус күрәннән. Бу кими? Мукапулы бу. Бу амхолы бале битти. Тәнә колып бу. Анан. Көп кырхас. Таппагар зина. Таппагар зина. Зина. Коста балта болду. Эне таппагар бу балта. Голова халбак гене. Бу зина таман. Дина хана бар кетти. Ерин хунтарга дубар булакта. Бу ким эте? Дыдырыс кол, Гоша ди. Дыдырыс Гоша. Ага пром тойны булакта. Билеген фамилиясы улар бит, Дыдырыс тема. Каннаганы ша. Ким келе? Нюрбат. Фамилия кими? Фамилиясы кырты улар бит, Дыдырыс тема батак киммерден аттына. Бу Иванов роза бу. А, бу бу. Кутанага. Токтора каханыр көссө кепсете хатабытын тура хана билебине дибит хаябыт. Тура саңа хамайда. Дигәнне. Роза же мин илрәһлата кутанати ипкөшү бит шөбәт. Бу ким эте? Ким бередин Гоша. Балтянскай. Балтянскай. Эй Балтян. Гоша теде. Колледж. Э коле теде. Кандай биле була? Дебо боло вакыт бәкмә хандан җара. Гоша Мирка. Мирка. Алёхмат. Алёхмат билгенә. Аяклата кәкендә булыкта. Ратты. Аяклар. Ратты. Ратты. Кергәне Бес хас, бес хасы булды. Гошаны гытта роза туралды. Роза билген физик. Оны Кандай бар иде? Учталда. Учталда. Кутанаби. Кутанага. То физик ханды үйрәтә. Күз куаның үйрәтә бин, оны мана бара үйрәтә бит дип. Сибиеттен карава. Маннатына битти. Кадда. Бу билеман наатын куттук. Эдер хәтта. Клим. Удус. Инспектор по строительству. Тэбэлиин биһиэхэ манна баар дьонум биккиннэ. Оляны кытта. Дьэ молодой да Хоруна. Хорунаппа кыралара да хама. Купа. Купа турарбат да бии. Гоша турар уонна Нрата били ким турар. Герасимов тенесе. Олох. Ити били ким. Каракин Ньурба була. Ньурба була. Ким этэй? Бу ким ди? Тоня була. Афанасьева Тоняны кытта ким турар? Алексеев. Алексеев Павликта бырааттара. Кыра ол баар. Алексеев Павликта бырааттара. Бу мин быраатым кылааһа. Мин быраатым үөһэ турар. Вот ол кэннигэр Коля турар, Дмитриев Коля аллара кыргыттар ааттарын Григорьевалар. Ол аттыгар ким Дороба турар Гоша. Эй, ким Дегөрөк көмөтө. Дегөрөк Бекке. Семена Валиманатта. Идэлэгентен. Мужаковская Люба. А, бу Люба. Люба били Москва дииллэр. Билнечелер. Өлбүт Өлбүт таалы хайка тахсыбыта. Ким өлбүт? Бу Бу кыз. Хайдах? Веджат. Москвалар да. Бу ким ди? Билер өһөп түспүт. Ильина Света диэн. Интернет Интернет Ол атын батахта. Атын кини. Тола диин курдук это батахта диина. Бу биген үтнә класстар им баллар быһыла. Табара. Чугастан көрбүккэ. Улаатынна маны чугастан чиши-чиш курдук кынаки. Охора улахан үталлар эн тураллар. А улахан дьон тураллар. Ветераннар эн куллара. Бу юһа били. Тахата били туңга пиде отырып быһыла. Көрдөк. Бу кине класстара ди. Альбина класстар. Ахсыстар. Ахсыстар. История пиде Альбина Альбина Учуталлара таанна. Альбина Гаврильевна Учуталлара. Фуражканан аэропорту баспытта буохтагара. Фуражканан көрбүт суа. Лютунна. Фуражка баспыттан дем бар эте. Дмитриев көрдү билебин. Бу мана таңастаатан киргете таңастаатан өйдүүбүт. Бар. Бу Новосибирск. Академ городок. Академ городок. Томскай батакта. О, Академ городок. Били бастан тиемаран. Бастан тиема. Ким келди? Бу кем Степанов коллегам бар де. Я муатык да. Мин Бу хому деді бу. Мин хайын эңир тәһи бата, мин куру кыһын ахач. Бачолорда. Туаққа деп бұта, Прокопқа деп бұта айдақты. Хайын мия жибата. Академ городок банны аял калан жа. Папретник то. Вот то. Академ городок кам бики бики папати. Бу бу ханны новосибирская лаққа быһыла. Билеге лаққа дуругалара паша диэн кысыты батта. Эти бир кыһы бэппин эһиги туоратын хиджаат. Ему Томская такая делает. Обычно суббота. Купой я Томская. Үс саккой. Билесин это. Студенческая, ну. Половина. Бейда Новосибирская на Томская. Я просто барам кулеге хадибит. Я кени Оны бер мите бат. Олар да мен кел хажар болды. Мен барамын. Мен бар хажар болды. Мен төһөн бүккин. Турала курын жанжы бүккин. Гара төһөт каска. Валя дорор. Ол көтөр болор. Билин ханна баалар бөгөргүттен. Валя ханна. Валя жокшега спид профилактикатын центрге улайбыз. Галята ыраатта да. Бу бу яна инда Томскайттан. Жибе жакан не. Томскай Томскай Новосибирскийга. Валя юрнә жүдү. Юрнә. Университетке. Университетке. Ата тоқталдар кэлти. Егуа көспүдэ. Э көспүскэ кэлти. Дору бетна. Бу Федорова Галя байбата. Кеме итен. Федорова Галя байбата. Викторден. Нюрба буола Томскайга байбалаабыттара. Мен кури миин кытта брата бирге успалабыт. Бір көпеме кури динеме, кылагалай динеме. Байба. Байба. Новосибирскайда кэлэ Боля бар эбит. Ким бар? Ол Инка бар эбит. Павлова баллар эбит. Григорий бар бар. Лида Лида бар эбит. Лида жугускатын бар укулакта. Дьокуускайдан тиийбиттэр этэ бэтте. Лида Дьокуускайга кэлбит. Биһэр миһэр тахна хой. Ким да Кирилл да? Хас хас сыллаахата хеттон үскэ. Хеттон иккиге юм болду. Хеттон и хеттон үскэ мете кэлэме. Хеттон иккиге. Хоп туора лох олох турура хаалаах көс туора куркалаа инна. Хаалтыра олох хаал хаатыска. Армия дьоҥҥо биһэ туох билигеситин ыппыттар. Ол быраата ону Олор галя биайта бу. Быһыйалар хампаанскай бөҕө. Ол барахас барахас иһин баар эбит өссө бу арааһа Бу Новосибирскай кэлэн бараммыт аны. Новосибирскай кэлэн бараҥҥыт. Өссө аһыйгыт. Даша аһыйбыт. Убайбаат продолжение быһыла. Бу Новосибирскайга. Туоля хоһобулах. Оннук буолар. Уопсай. Инвалидов академия тиийэ дьүттэр эбит. Ийэ биирдэ да кэлээ дьуотахтара. Мин куруук барааччыбын. Лида чоно Дьокуускайынан иин барытын эргийэн кэлбит эбит дии. Убай баабыран баран. Дьокуускайга өрнэ дьаматтады чоно. Аа Дьокуускайга Өттü. Айтана бүтүр үһү дьиҥин буолар. Степанов көрө дьоһуннарын олорор. Бастаан тиийбит. Апыжик ааметте кэлтэмин кэлтим. Онно бак туттарбыт. Мустай дьиппида. Дьокуускайга. Лида олайбыт уже ханнар охтубут кидиан арпыла. Ылайы баҕарбыт ретро бастара. Онно биһиги биһиги бит Дима эрэ көрдөххө. Инканна туохха картография өдәннер. Дьоҕуру көтөхсүү барбыт. Лидер хайаабыт арыйаҕай. Хэмэччи көмө барыппыт. Эо инка. Кимнэх галкалар хаалбыттар байбалаштар, онто бие буолары били ыалдьыттар анал сире көһөн кэлэн бар дальше халкыбыт. Ити ити меню батарани месайы да баһдьар. Уонна бу Кириллина ким кэлбитэ, Лида кэлбитэ, как раз онно. Лида Ньурба табаттыга. Лида Ньурба малыты. Галя олорор. Галялыын Валя куруук атын атын таҥастаахтар эбит. Эй, футбол ким этэй? Дьэ бу уолу билбэт олум эбит. Олох билбэт Кыыс олум. кимиде. Кыыс Ньурба кыыһа. Хыба хыба бака дьүтэ. Ньурбаттан да? Ньурбаттан. Ити ким буоланы Галя оҕонньор Ньурба. Тугу эрэ эбитэ буолар эбит. Ок. Лида хааска бар. Мин манна хааскын көрбүтүм ханна эрэ. Бу Лида бэйэлэхтээбитэ. Хайыр көрбөтүм төчүк быһылаах. Лиданы көрбөтөхтөн үйэ буолла. Туора хотун чөчө буола бу билигин. Көргөн дуга. Лида да. Туга хачы инна Семена Валя, вот это кем Дарья. Даша диэн аа. Даша. Ити мин бырааппын көтүөрүм кыс. Ана биһиттэн икки сыл балыс. Томскайга завар Ойууга таххар дебит. Онтон Даша буолаҕа. Бу балара Томскайга университеттар дьиэлэр туран бити. Инде олорбуттара. Биһи дьиэттэн түһэр дебит. Түөт дьиэ баар, тоҕустуу этээстээх. Нахимова. Общежитиелар да? Общежитиелар. Бойун балар технический корпус өстүөкөлө дьиэ. О о бу курдук. Онно то турар преподаватель мулаҕалар, оччону мана хана үүрэ маны көстөрдөр. Көлдьүрү. Ону көрөн тураат. Э көрөн турар. Бу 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 көлдьүө турар. Бу бу таһыттан көстөр инник. Инне үөрэммиттэр дьиҥэр элбэхтэр эбит. Биһиги куораппыта даҕаны элбэхтэр эбит. Билии манна бааллар. Үһээ Бүлүүгэ да үөрэммиттэр, манна Бүлүүлэр да бааллар. Фиасулка. Мин элбэх ыччат үөрэппит эбит. Билигин сүдү көрдөххө. Бу Томскайга Семена Валя олорор. Итахсыс класс Сунтаартан дьэр. Бу Тоня. Аа, они соо Тоня. Аа, ити Тоняны... Ол Даша олорор. Ыната телефонистка Муся диэн этэ, ол мундукка олорор. Тоҕо телефонистка? Ким бу не диир эбит. Тоня бу хаасым көрдөрүөххэ бар эбит. Тоня ыйдьан буолан эһилэйдьэхт. Миэ бар били. Талы иджэрэ. Аны Тоня. Они соо Тоня. Олар ыалга олорбуттара. Онно күлэйдии дьэ түһэн. 2 жыл кэнник кылааска. Эһини барытын билэттии да. Яға боллахпыт, онон билэттии барыгытын. Эһи билбэккин. Томасарга үөрэммит. Университекка. Олор Димабыт кыргыттар ортолоругар сылдьар эбит. Томасарга баар звезда быһыылааҕа. О, се. Бу кимнээҕин Кыыс кызы таҥнаран. Гайла Валяҕа дьаммыт. Илэ кустук быһыылаата. Оруобуна көрүй, коликкатын көрүй. Коликката оруобуна биятын курдук э? Сырайын маннык кэлэрдэн ата оруобуна буолаҕа. Уолун көрүй. Сыҥааҕа. Бай. Манна хаастылар бүттү. Носискеге дьон. Носискеге. Өтө хаалтыстаа. Тада буоллар көстүүбэ оҕойып туранта. Була биэрнэй дэрит. Баас моной дэрит. Дьэ бары түспүт эбиппит дии. Куттаннык да. Соһуйдум ады. Туалетга сылдьыбыт эбиппит, өссө кимҥэ сылдьыбыт эбит ол билин таххан иһэ буолла. Көстөн иһит. Мин кэллим да сразу Коля тиийэбин, Коля, бастаан Толяҕа тиийэбин, Коля, вот Коля тиийэбин, Коля болорор. Олох Галяны кытта бары түспүппүт тоҕо эрэ. Онтон бары мустан бараммыт Валла Галя барабыт, улгуччу. Бастаан онно тиийэн бараммыт биирдэ тарҕаһабыт. Дьонтон үөрэнэбит. Онуоха үөрэх суох. Өссө Дима кэлээйдэр эбит. Уостуктааһын бөҕө. Мен кэллэхпинэ хомуйааччы барабытын. Аа, хомуйам. Хомуйа кэлэмэти бустар буолах. Биирдэ ийэм куоттаран кэпсээтим. Бүгүн барда диэбиттэрэ, мин тиийэн кэлбитим. Онтон иккиһин тиийдэхпит, Коля Степановтыын, Прокоптуун. Прокоп хубутаххан барда диэбитэ. Оннук буолан турардаах биирдэ. Хайа иһин ахтыһа да курдук быһыылаах эбит, хоро-хороор. Бу бары түстүбүттэр. Инка баар эбит. Эбитэ була кыыстаах этилэр. Манна көрдөххө кырдьаҕас көрүҥнээх этинэ. Ибилиҥҥибиттэн туохтан да оҕой. Аттаах барахан эбит. Аны өтө. Коля билигин сырайа улаханнык уларыйбатах, фигурата улахан, маасса. Улахан баҕайы. Уҥаны улахан буолла. Билигин мадьыраан. Мин туора фону булан түһэр эбиппит ээ, маҥан. Турар эйим быһыылаах. Кононов Коля дии. Уонна ким? Наташа дии. Петрова. Вот да. Онтон фона ким? Тоня. Тоня Афанасьева. Тоня Хайдар. Кононов Коля вот Били лабораннаабыт. Ортоку турар кыыс хаһан сир канас көрүмүт Куба мэхэнэ ортоку. Куба мэхэнэ. Федор Мишлер төлөмүт дии. Оннук быһыылаах. Петрова Наташа. Ну, это кыра кыыска. Кыра муона кыра. Наһабыт. Антон Малин купа мяхана, он туох дии. Тебе дьон кытаралар эбит тоҕо. Валя тоҕо серьезная айката. Валята Галята Галята бүттэ. Валята бүттэ. Валята чолахана да? Чуть-чуть. Галята Валя тура баһара о да баттаҕы. Бу косалаһа хавай балар дии. Хайдахту. Бу араха оннук быһыла. Бу ханна Дьокуускайга да? Бу бу араха Ньурбатааҕар. Өчөтү баалая кэргэнэ турар да? А? Ян. Такырып Ян баалая. Аа, кэргэнэ да. Такырып дии. Билисян диэттэр. Бу Томскайга туохха Махара Миша олорор. Остолобуйга. Махара Света, онтон кими ол? Ана тулларым билэттээбэ, хибэтэттаат билбэппин. Мисени билэби халдаак. Ханна баар Мишени? Бэтэрэтэх. Бэтэрэтэх. Кимитин Кэлин өйдүүрдэр. Бу буоллана били ахсы класстар. Ким этэ били Валя бар. Уонна бу Чаппанда кыыһа турар. Ким диэн эмиэ эмиэ Валя диэн. Чаппанда кыыһа. Чаппанда кыыһа. Ньурба. Ньурба уонна кимнээх этилэр Ханна класстар Бу устудьуонкалар Томскайга. Биһиги буолла. Чаппанда бу билэхтэр биһиги Манна биһиги билэккибит бу бар эбит. Бу ким олорор дии Ким били Павлов эмээхсин ким этэй? Аа. Лия олорор. Лия олорор. Кини кини битти. Романова Лия. Романова Лия. Килит даҕаны. Сөп. Роман Лия Лия. Оны каскалаабыт кэллэ. Бу Томскайда олоробут. Томскайда. Түөрэ бар. Арадамир. Аа, баар. Попова пара да буола духаннара. Бу Ньурба уола этэ. Кесаргүөрэмэн уурайбыта. Так, биһигиттэн оччо-бачча билэттээбит эбит. Гольдеров баар эбит. Дима, Гольдеров китик таятия дьүппүт дии. Элия олороро. Үөрэнэн хэрем. Дима. Ханна эрэ бу туох хабар дьүппүт? Бу эмиэ Томскайда Попов. Тура миигит үөрэммит. Так. Мин буоларабын. Просто землячество такое. Землячество. Маахарат Миша баар этэ. Докторап Үөһээ Бүлүү. Куба бар. Курдук көстөр. Аа, баар этэ. Коронаттар баар буолуохтан сөп этэ. Көстүбэттэ. Томскайга. Тоня баар буолуохтаах ханнара. Көрбөтүм. Булан. Оонньор. Оба хоба хоба альбомут. Хас сыллаах хаас кэпте буолла Кэнники буолла. Олох хойукка быһылаах. Уола тугун Миша били. Өрө көрөн кэбистим. Бу хаачыска наһаа тэнийдэ. Рыбар мин альбомума хаста. Молодец, Павел Павлович. Хеттуха булах. Хеттуан саабы. Ага. Илиинуоп олорор. Так. Бу турааччы. Пятисина, пятисина. Эмээххин бэтэрээт түөр эмээххин олорор. Оҕонньор бэтэрээт түөр. Уола тугун anta Миша били. Дьокуускайга. Тугун Эмиэ чучуокка үлэтэ олор комиссар. Комиссарны. Оҕонньор дьиэл бу туһалаата туохха. Оҕонньор дьиэтэ маччаратты. Ханна дела дьиэлээх. Орда манна тугунан Бу кинигэлэрин ииртиэн иппитим Урална. Хазыр этэ. Бу били Ротчеватааҕы үөрэнээччитэ кэлэн выступайдаабыта. Сааһыгар Халыматтан кэлэн, ыраахтан кэлбит дьоннор этэ. Иккилэр үстэр диэтэ. Бүһэн татахха сыллаат үөрэппит дьонноро кэллэхтэрэ дии. Өйдөөх бэтте. Ротчевский, Ротчевский. Северо-Николаевский область, район. Райком партия бар элдәҕинэ. Ильинов, Аҕан хасыбыта тоҕоон. Бу да аҕан сэттэ Куличкин да? Куличкин аҕан сэттэ сыллаабы хаска. Чама хада бин сааха суох. Аҕан Аҕан. Бата уйатта сыллаабы. Уйатта сыллаабы. Бу уон сыллааҕыта. Мандара первая школа үөрэнээччилэри эҕэрдэллэр быһыылаах. Маннаах школалар дуу? Маннаах школа. Мандаров Егор Афанасьевич. Оҕонньор онно иһин үчүгэй этэ. Мандаров. Оҕонньор онно үчүгэй олорор. Хаттуоннаах үчүгэй. Хаттуон биһиги дьэ үчүгэй баатык хаҥара турар. Дьэ бу хаам мин сөбүлүү хаска. Хардары чахчы бээтинэн турар. Ачкыта хуга эбитэ буолла били биһиэхэ кылааска хаҥарынан курдук буолара. Майгынныы. Ону кэнники маннык курдук түспүтэ суоҕа. Көрдүһэ таапыннаҕына булбатаҕым. Олору бу турар. Бу үһэ делегацията диэн. Үһэ бүтэн кэлбитин түспүттэрэ. Биигилдээбиттэр иҥнэн диэн. Тон yoruктаах. Аттыга кэргэнэ биир өттүгэр үһэ Миигини ыраабыттара. Кэл үһэ бүлүүгүн барта диэннэр. Бу кимнээхтэй? Бу үһэ бүлүү оҕонньотторо. Бычырдаан турар. Бычырдаан да докторов ханна хаҥас диэки турар да? Хаҥас диэки. Уонна ти биир өттүгэр ол били халыматтан кэлбит дьоннор тураллар. Овощеват. Докторов диэн турар Бычырдаан фамилията. Никита Васильевич. Сана оҕонньор. Билигин да баар дии. Бу залга быһыылаах. Ол кими оттон оҕонньор? Ким да билэттээбэт оҕонньор. Тобуруокап патах Тобуруокап Тобуруокап буолуох. Тобуруокап диэн аасчыта киһи. Быйыл эмиэ оҕонон турда дии. Бу библиотекаҕа мин манна кэлээппин кытта 15 алтаҕа да били Федосеев кинигэтэ тахсыбыта. Соҕотуйбат тылым диэн. Ол кинигэ презентацията курдук диэн буолуо. Ааҕааччылар конференция тэриллибитэ библиотекаҕа. Онно сылдьыбыппыт. Ону миигин тэҥ ылбыттара. Оҕонньор аттыгар олорбут. Бу оскуолаҕа буолбатах да быһыылаах. Ханна эрэ ПМК ду ханна ду дьону кытта көрсүһэ сылдьар. Оонньоруттан ыҥырдахтарына иһин баран иһэр буоллаа. Наша эпохи да хоруктаах. Бу ПМК, по-моему, ПМК контура. Мин өйдөөхпүнэ. Ум, честь нашей эпохи. Эмиэ коммунистар тухтар. Бу күчүк. Оттоһо хайдах туруоххун да? Лозуннар хеппе турар. Дигинен коммунистарга дүлү хиддибит үчүгэй буолар. Билигин тоҕо хайдахтар. Хан түспүтэ. Бу манна дьиэтигэр. Москваҕа баран кэлиэххэ сөп холобур. Билин бара кыах. Манна дьиэтигэр. Били хаҕа туппур агрофирма туохтаах. Агропан канбан атласпыт диэтэ ол. Оонньон синтэ хору хуруйбута аҕыйаҕа. Бу биһи хаастыбыт. Оҕон үс сыллаахын сискэ үөрэх киирбит уон чэ буоламмыт. Оттон ол ким буола нучча оҕонньор? Ити академик Буткер. Ити оҕонньор Тубасикыла уола да? Уола. Ити Буткерга дьиэтигэр гына сылдьыбыта. Михаил Андреевич онно биһи бастаан дьиэбит. Бу былыргы хааска буолуохтаах. Историятын биллэххэ арааһа били Роччебатаа оҕолоро арый эрдэ сыл Уох хас сыллаахха хетто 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 ду хас сыллаахха үһэ үлэ кэлэ туох да элбэх буоланнар. Кыла делегация онно чучук буолуохтаахтар. Бу көрөҕө сүүрбэччэ буолан усталлара кэлэ Бу эбэтэр оҕонньор бара сылдьыбыт. Мачаах хабай этэ? Бу мачаах буолаана. Лаана ханнык кэлэ? Үһэ Бүлүү Кэнтик. Биһиннибитинээҕи били кылааһа. Бастакы. Бастакы выпуск. Онтон биһи кылаҕа. Онтон Новосибирскайга уһуннук олорон үллээмээн билин Дьокуускайга бар. Оччо бу десятта иккис туох этилэр да выпуск этилэр. Биһи үспүт. Бу хойукку хаартыска быһыылаах диэн көрдөхпүнэ, эбэтэр лааҕынаах кэннэрэ Оскуола тутуохтаах. Оскуола хойукку оскуола көрдөхпүнэ. Пионерскай хаалыстаахтар. Хаалыстаахтар. Бу ханна эрэ конференцияҕа оонньоор залга олорор бу оскуола көрүдүөрэ. Ити ким Уларап диэн холкуос иһин хойут дириэктэринэн үлэлээбит киһи. Олорор аттыгар. Ити бэттэх Хонуйахова Александра буолбатах да. Бу тугуй? Бу дьэ билиһэт туом биэс сааһынааҕы туга. Манна кэлэр. Манна кэлэр. Онно Миэстэһэр Геевич Миэстэһэр Геевич бэттэх президент олорор. Онтон Россовет председателэ Үөһээ Бүлүү киэнэ Чичахов олорор. Чичахов. Ол ыныраттыгар Нина Кентини протокол Президени кытта олорор, биһи оҕонньорбут президенти тиэрэ хайыһан ол Нина Кентьевнаны кытта тугу кэпсэтэ олороллор. Президент президенгэ наадыйбат. Тома бэйэ түбэстэ. Бу туохтар. Миисэ турар дуо? Аа, Федоров Миша он Үөһэ президент Сафарарда иштэли сота болла. Иккис мантан. Федоров Миша. Ола көжеге майдыки бар. Ким? Это кимди? Дмитриев выехал биту. А, ким? Парт, партия, Бүөккө, Бүөт, Он Манна Миша партийный тигэр тэрилтэ. бинокула перге. Онтон көтөн баран тах. Кимнээх хааллар билэттээбит эбиппин. Бэттэх Чичахов ол тиэрэ баанньа турарын тах. Аллара он били ким бар эбит? Юрий Ити Антонович. хааскада манна миэхэ бааллар. Юрий Антонович ким? Юрий Антоновичтаах бааллар. Президент дьэ били наҕараада Кулаковскай премиятын туттара турар. Снимайдаах первый иккис. Иккис. Первый кимиэ бэриллибитэ? Первый Башариҥҥа бэриллибит. Ол кэнниттэн иккис. Онон холоро Бу Башарин турады Миша. барда бу турат. Баттах буолан. Президент кыра киһи. Махана кыра эбит. Тэбистэллэр. Туохтулаха киһи батар. Аханы төннөлөр ахыл. Махана чудутту. Өстө мухаммын диye. Механа кады. Механа механа. Минна инжес кыды касташ. Бу Петрова Антик. Менин Челябинск өтүлдәйит. Бу бетта ким турарын төйдөбөт. Солтырып Ол тугакка шабай баняла. Бетере кыһы ток билбет. Халары бит тура олорун. Эргитен берер. Эни токтор. Билиңги техника барыта хатыт. Оңорохпа. Ди ди морда no орла. Таблик да. Онники морда. Биһиде мут оны орохтара. Бу булыр кылахаттыка. Долгуну олорор дии. Ортоку долгуну. Ол аттыгар ЕГУ преподавателе Сафронов кем кандидат наук бар. Үөһэ билилэр буолла. Үөһэ Бүлүүгэ Олимпиада. Арт комитет олорор. Сида Бараков туга. Оскуолата. Бүүһэ. Бүүһэ. Хендри сол аттыгар олорор. Хойукка кылаастара. Бу манна Руслан Скрыбыкин диэн бу бүтэһик кылааһа. Бу ол билигин ФМШ-ҕа республиканскай колледжка үлэлиир. Миэхэ биир сыл үлэлээбитэ, икки сыл үлэлээбитэ. Уонна олоҥхо Ньургун Боотур бастакы чааһын переводтаабыт английскайдыы. Фильмаакка үөрэнэн баран английскай тылын суола буолбута. А ким деди? Скрыбыкин А, Руслан. а, Билигин Якутска саамай улаханнык аатырар аатырбыт сахалартан учуутал. учуутал. Английский язык учуутал. Аатырбыт. Ол тэҥэ эмиэ биһиги киһибит. Ааспыкка кэпсээбиттэрэ Якутскайда. Элбэхтик кэпсииллэр. Скрыбыкинга үөрэниэхпит дииллэр баар. Дете ол Оҕолор да инньэ Скрыбыкинга үөрэниэх английскайга дииллэр. Хантан үөрэтэр эбит? дьэ үөрэтэр. Үчүгэйдик биллэр дииллэр. Араас. Ол биһи дьоммут кэннэр онно. Олор чүөчэлэргэ үөрэммэттэр элбэх буолан этэ Якутскайга. Скрыбыкин үөрэтэр дииллэр. Бу пиидик ушталлар. Уштаннар түспүттэр. Оны учитель года биэрэ хатаабыттар Скрыбыкинга. Оҕолор бээлэрэ. Биэрэн. Туохтар үөрэнээччилэр. Ханнык ким ханна учитель туохтуун диэтахтар Скрыбыкин диэтахтар. Оччолорго привет участками республиканский семинар дьон хоруйбуттарын көрүйдэ. Бу оонньуур охтуон сааһыгар түспүттэр. Үөһээ Бүлүү управление үөрэх халаатын хэбидиссэйэ Кирилл Бөтүрүөбүс олорор Григорьев Районо. Районо. Ол таһыгар Россия бэрэссэдээтэлин холбуйааччы Алексеев олорор, Ульяна Терентьевна олорор. Onun үстü бииринэн өйдөөбөтүм. Бу баттаах бүккэ. Маны баар билэҕит. Баттах хапта. Баттаах бүккэ. Билэбин. Бүккэ дьоҥо били Эбни ханна бар диэбиккин бугунна. билиини баабарта көспүтэ дөптөрү. Уонну үһэ билгэлин бэттэн тон Чаппанака сүтэ. чаппанара көспүтэ. Дэ билигин аатыран күүстээх мастардыһыта спорт маастара буолай. Кырдьаҕастарга иһин киирсэр. Кырдьаҕас буолла. Таннык ветераннарга үөрэн. Ханна эрэ кылааһы кытта түстэҕэ дии. Оонньор иккилии үстүү сыл була-була кылааһы таһааран испит киһи буоллаа дии. Элбэх буоллаа. Элбэх буолла. Сүүнэн олор. Биһи иккистэр буоллахпыт холобура. Биһи иккистэр. Алеша дьиэһигэр туруохтаах. Чего он снимает-то именно? Добрый день. Не замерзли? 640 сороковая станция, промежуточного типа. Центральный 88, как состояние? Нормально, краска была в 98 году. Сейчас у нас перетяжку делали в 18 тысячном. Смотрим, да? Это наша станция. Отсыпка сделана, свай. Наша станция. По мерзлоте контролируем температуру свай. Пошли. Пошли. Контролируемая склад. Две подстанции питания тут ЛЭП. 35 и 10 киловатт. Независимости. Да, всё верно. Здесь аппарат у нас. Что дальше? Прогревая. Оттуда электричество. Ну да. Да, это Ленинский. Купюрки так и остались венгерские старые разработки. Перешли на 24 вольта. Вот блок питания 24. Питание переводится от аппаратуры. УБП 24,75. 24,75. С этого я начинал магистральный. Вот это, да? Вот таких. Здесь сколько у вас сейчас в работе? Значит, полностью загрузка, значит, она на 1020 каналов. Значит, а сейчас где-то 850 вот так вот. Это каналы, которые идут сюда? Которые нет. Вот сюда до Верхней Люси. И потом дальше? Нет. Значит, у нас на 42 идет выделение, там узловая станция. Значит, там мы 3 ПГ выделяем и по нулевой даем здесь. Здесь выделяется 36 каналов. И подается уже на поселок. На станцию, да? Какая станция? Здесь нумерация? Нет, я имею в виду тип оборудования. А я не знаю. Телефонная станция. Телефонная, ну, Да. вот сейчас мы откроем. Сейчас. А, сейчас по ней посмотрим. Да, Понятно. да, да. Ну, как 80, то есть 36 остались, Да, 36. 36 каналов. Ну, каналов, да. 3 ПГ. Две программы телевидения здесь вещается. Да. Ну, здесь вот эти поселки охватывают, высота подвеса высокая, поэтому где-то километров, наверное, 70 вот так стоят от 100 ватт, 100 ватт качаем, 100 ватт, вот 100. Правда, старенькая, но пока еще трудится. Да. Ну, конечно, потому что постоянно приезжают, значит, подстраивают уже. Сейчас наиболее современные новые есть и ПТР, и все. Мы пока еще вот на старом. Нет, здесь под замком и сторож, значит, вот там, домик стоит. Все вот это хозяйство А это под всё замком. под Да, замком. да, вас это принесли в случае. Да, только А выведено на узел? Да. Склад, да? Все там Сигнализация. контролируется, да. Телесигнализация стойка вот ТУТС есть, и состояние станции на узловой контролируется. В случае чего сюда приезжает АПГ, а на такие экстренные случаи, там что-то, если дизель не завелся или что-то, вот у нас есть сторож, электромеханик, он оперативно прибегает. А серьезная вещь, конечно, приезжает уже АПГ. Это вот недавно вы так перешли, да, в целях экономии? Да, мы, в общем-то, раньше здесь по 6, по 7 человек были смены, значит, На каждой потом, вышке? на каждой станции. Потом, значит, постепенно вот так вот мы переходили, автоматизировались, и вот сейчас некоторые станции есть, где вообще нет персонала, просто целиком под контролем. Значит, сделали еще по случайным сигналам на некоторых станциях, которые не обслуживаемые, значит, поставили видеонаблюдение, значит, территорию и станцию. И в момент, когда сигнализация срабатывает, значит, на узловой включают, территорию смотрят. Вот по 184 у нас случаи были, когда, значит, ловили тех, которые топливо воруют, там, запись, милиции. Проблема есть. Здесь Проблема, это- проблема есть такая. Подъезжает, прямо скачет. Да, вот эта проблема есть. Как же, все все друг друга знают. Не, ну на этой станции нет. А. Память перебывания в Вилюйской зоне радиорелейного участка в центре города Вилюйска. Вот тут история наша написана. Вот вам. Спасибо большое. Спасибо. Это релейка для нас, для связистов для республики жизненно важна. 7 улусов, это район, 67% населения республики пользуются Спасибо. услугами этой релейки. И куда она идет? В том числе На там, Минусинск, да? Да, туда и Иркутскую область идет, так, так, так. Но Ленск, Мирный, такие крупные города. Сельскохозяйственный 5 районов по Вилюйской группе. Это Сунтара, Нюрбазя, Вилюйск, Вилюйск, Гостях. Поэтому ну, сейчас цифровизация идет. Во всех этих улусных центрах электронную станцию поставим. Канал, аналоги. Скорость. Ну, насчет скорости мы когда посетили хозяин. Они сами скажут. Асимметричный доступ в Мы интернет. сделали здесь. асимметричный Мы 15, 18. Уже ликвидировали нас 18, мы теперь стали 18. О, а, о, Ростелеком. Очень приятно. Поэтому очень важно эта релейка для нашей республики. Ну так давайте. Ну давайте, да. Модернизацию надо Ну, делать. модернизацию мы ставили, но Ладно, спасибо, время офигенное уже прошло. Эксперименты проводили Спасибо, мы, всего да, хорошего. Леонид Александрович? Эксперименты проводили мы, пытались вот прогнать цифру. Давай поближе, поближе к памятнику. Площадка Вон, там видишь есть. памятник, да, слева? Скамеечки, все дела там спокойно. Там машина вот стоит. Вот она, третья очередь. Какая кроха? Сколько? Тонн везет. Тонн 27. Малыш, тяжело ему. Ну вот мы и в Хопре. Помехи пойдут, нет? Виталий Сергеевич, а не хотите ли дать интервью? Конечно, по форме. Проводов тут Афанасий понапутал. Очки не забыл? Нет, ладно мне. Ну чё, до встречи в Хопре. До встречи. Лифт, конечно, тут маленько подкачал. Никудышный, так скажем. Сначала появляются ноги, торжественно и чинно. Потом появляюсь я. Смотри, не проедь. Думаешь? На третьих растяжках. Хорошо. Юра ушел в небытие. Песенка альпиниста. Узелок завяжется, узелок развяжется, а любовь она и есть только то, что кажется. Мы Называется процесс сей фосфатирование. Узелок завяжется, узелок развяжется, а любовь она и есть только то, что кажется. Освещается раба Божия, мачта. АМС или ПРС 37, город Нюрба, дубль 2. Ну, прыгай. Ну так заправляешь. Кулачки убираются. И так съезжать, и так останавливаться. Заправил. Вот сюда цепляешься. То есть вот на обвязке висишь на веревке какой-нибудь. Чтобы съехать, убираешь. Так быстро ехать. Так чуть помедленнее. Так стоп. Ну если там какие-нибудь работы там, что веревка может куда-нибудь наклониться, чтобы более надежно застраховаться. Вот такую петлю накидываешь. Ну вот это жумар. Сверху идет.